Al-Fatihah. Ihdinas siratal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. أما بعد، قال رحمه الله: الطبقة الثانية من الفائزين. Bermula lapisan yang kedua daripada golongan hamba Allah yang takut. أن يتمثل في أنفسهم ما هو المكروه. Bahwasanya terbayang di dalam hati dan pikiran mereka itu oleh sesuatu yang tidak diingini oleh mereka. Ini ada terbayang sesuatu nang kada diingini, nang kada dikatujui, tatabayang di dalam dada, di dalam pikiran ada tabayang. Barangnya kada dikatujui, tabayang, lalu ada takutan. Nah, وذلك مثل سكرات الموت وشدته. Seperti terbayang sakaratnya mati. Sakarat artinya susah payahnya mati. Susah payahnya mati. Susah payahnya mati terbayang. Arti mati itu tapisah ruh. Ruh ini tapisah lawan dunia, termasuk awak. Itu arti mati. Jadi, apabila manusia itu mengasihi, mencintai awaknya, atau mencintai nang lain dari awak seperti rumah, anak bini, cucu buyut, jiran tetangga, murid, kawan, rakyat, pabila takasihi ka situ, artinya hati itu kasihnya, cintanya ka situ. Waktu sakaratil maut, nah, cagar tapisah lawan kakasihnya teh, tapisah lawan awak, lalu di situ sakit. Inya katuju lawan awak, dipisah urang lawan nang dikatujui, sakit kada? Nah, itu. Apabila katujunya lawan badan ini liwar, katuju banar, nah, liwar jua sakitnya di waktu handak tapisah. Situ aja handaknya. Oleh sebab itu, agama maatur supaya cinta itu nang paling labih kepada Tuhan. Tuhan nang dicintai bujur-bujur Tuhan. Artinya, adakah nang lain dari Tuhan, kadadakah? Kada jadi kisah. Asal Tuhan ada cukup sudah, nang lainnya adakah, kadadakah? Kada jadi kisah. Itu kalau nang kaya itu perintah agama. Cuma kita ini kasih lawan parut, kasih lawan itu, lawan ini, kasih lawan rumah tangga, lawan macam-macam. Nah, sakadar cintanya kepada nang lain pada Allah, istilah di kitab itu sakadar cintanya kepada akhyar, sakadar itulah sakaratnya kena, sakitnya itu. Nang merasakan sakit itu si inya jua, inya jua. Urang tulak haji ja teh kada mangalih-ngalih misalnya. Amunnya kasih banar lawan kulawarganya, waktu maninggalakan tu nang ngaran tangis. Tangis banar karena inya cinta lawan kulawarga nang ditinggalakan waktu handak tulak haji. Lamun di hatinya, kaya tapi tahu jua kulawarga, tapi tapikir jua inya tulak haji tu biar kada ditulakakan, biar kada napa dusul-dusul nyaman aja. Sama di hatinya kadada nih, nih kadada nih, kadada. Itu bandingan banar aja. Matinya hakikatnya urang tulak haji itu sama lawan tulak menuju Tuhan. Artinya sama tulak, ujar urang bahari, tulak haji itu tulak mati. Urang mati itu mendatangi Tuhan. Nang kaya itu jua urang bahaji ini mendatangi rumah nang diulah Tuhan. Baitullah, rumah nang diulah Tuhan. Di perjalanan aja kalau tulak haji, ingat aja lawan rumah, ingat aja lawan anak, ingat aja lawan kula. Di perjalanan, sakadar ingatnya lawan nang ditinggalakan, sakadar itu jua cintanya kepada nang dituju tadi kurang. Artinya awaknya ka situ, tapi muhanya taka balakang. Awak nang bamara ka sana, muhanya ka balakang. Iya tak? Ada urang nang awaknya mahadap terus ka Baitullah, muhanya mahadap ka Baitullah, awaknya aja mahadap nang lain-lain, muhanya ka Baitullah. Artinya urang itu hatinya tetap lawan Tuhan, pinanya aja bagaul lawan makhluk. Ada nang kaya itu. Nang sakit nintu awaknya kada mahadap Baitullah, ya kah? Hatinya mahadap nang lain pada Baitullah jua, kedua-duanya mahadap nang lain. Nang ini waktu handak mati kena liwar sakitnya. Nang marasa sakit tu inya. Urang lain nang di higa-higanya kada tahu, kada marasa. Khusus nih, khusus pribadi nih. Nah, itu. Kasih lawan duit. Duit itu katuju banar mangasihi. Duit halus, lupakan lawan gono, simpani. Ujar arwah julak tak, tukar ayam, jual ayam, tukarakan itik, jual itik, tukar kambing, jual kambing, tukar sapi, ujar julak. Jadi nah, putar aja, putar aja, inya kasasayangan lawan duit. Jadi basadakah gasan bami'raj kada, bamulud kada, bangun langgar kada, bangun sekolahan kada, maulah kalampaian sekolahan, apa ngarannya, cagar kalampaian, gasan parkirnya, gasan apa jalanannya, gasan kandaraannya, kadada, kadada. Gasan urang nang dudukan di situ, kadada pikir duit tu, kada tapikir ka situ, kadada, kadada. Nang cagar kapada aulia, kadada tapikir duit, nang cagar kapada rumah-rumah Tuhan, kadada tapikir duit, gasan inya tu pang. Duitnya ada, biar bapadah kadada Tuhan tahu. Kada perlu padah badusta, Tuhan tahu nang inya tu baduit, tinggal lagi duit tu disimpannya, contoh. Gunanya bami'ratan kada umpat menggunakan duit, bamulutan kada umpat. Gasan jalanan-jalanan nang untuk sarana-sarana ibadat kada umpat. Membangun kubah-kubah wali-wali kada umpat. Padahal duitnya ada. Imbahnya baduit, tukarakan perumahan, dapat pulang perumahan, pulang perumahan, taruh di situ aja, guring di situ aja. Kena handak mati itu kena lihati kena. Padahal duit itu andaknya di peti besi. Kada bulih, kada ada pang urang maandak duit itu dalam kotak, adalah dilubangi kepala, masuk dalam kotak, adalah. Artinya memang duit itu kada bulih masuk dalam badan, sebab badan ini wadahnya duit. Dan pada kajadiannya kada ada ja manusia nang manambut duit, membuat duit dalam awak tu memang kada ada. Tapi kenapa jadi bayangan duit itu ada dalam sini? Walaupun duitnya di dalam napa, di dalam napa, di dalam anu lamari, tapi bayangannya ada dalam sini. Bayangannya ada mun duitnya, zat duitnya itu kan terbuat dalam sini, kada ada. Di tangan duit, andak di tangan, mananya? Kada ada, di tangan kada ada. Kada ada di tangan, duitnya ada. Cuma bayangannya ada di sini, buktinya, tuh, satuyau, satuyau ada simpanan dah, itu buktinya. Oh. Tertinggal. Jangan. Di pondok aja gin banyak gurunya, apalagi nang di luar pondok. Masing-masing gurunya mambari wiritan. Hamid ini mautamaakan paguruan. Jadi wiritan-wiritan nang dibari guru itu nang dibacanya, sahingga kada ada lagi waktu untuk tarima tamu. Inya mautamaakan guru daripada tamu. Mautamaakan guru daripada tamu. Sedangkan guru banyak maandaki saham, saham leh. Saham, baca ini, baca ini, baca ini, baca ini. Inya lawan gurunya sayang, jadi itu nang diutamakan. Ada kita ni mbah anu baca, mbah anu kada, tabanyak kada. Iya, nang jadi barakatnya ini, pina mundur, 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 mundur. Uji terus, uji terus pian. Jaka sakit parutnya takaras pada urang lain. Jaka baheraannya takaras pada urang lain. Jaka kapalanya sakitnya takaras pada urang lain. Ya dah. Nah, wiritan apa habar? Pabila cinta lawan awak, tertinggal wiritan. Bila cinta lawan paguruan, wiritan jauh terus, balas mati. Hanyar cinta lawan Syekh aja baluman bujur lagi kita. Nah, ini kakurangan kita kan, kita ini kan lurung kita nih lurung ubudiyah. Lurung kita nih mengaji ilmu nang supaya tahu kita ini hamba. Sifat hamba itu saraba kakurangan. Di mana kakurangan kita? Sini, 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 sini. Duduknya di ubudiyah, jangan duduk di rububiyah, jangan. Jangan duduk di kemuliaan, jangan. Jangan duduk di ke atas, jangan. Jangan duduk di kehebatan, jangan. Itu ketuhanan rububiyah saja, jangan. Duduklah di kursi sorong jua nang ngaran abdihi pada hamba. Ubudiyah. Di sini handaknya, jangan handak maumpati Tuhan itu, jangan, kada kawa jua. Kawa lah jadi Tuhan, kada kawa jua, jadi percuma. Baik nang kawa, nang inggan kawa kita yaitu di ubudiyah. Banyak guru membari wiridan macam-macam. Apalagi guru zaman kan. Ngaran doa aja berapa panjangnya doa. Baca semuanya aja deh. Kasian guru zaman. Balayar ka jurang lak, pabila balayar lak ya bulih aja kada membaca wirid. Sabab itu wiridnya pertama sunat, nang kedua orang balayar diberi karinganan. Jangankan wirid ini, sumbayang nang fardu disuruh dua rakaat aja. Johor, asar, isya, qasar boleh. Apalagi wirid ini. Ujar sidin, nang ada jua sebahagian ulama sufi nih, ya kah? Inya maambil nang tabarat, ada nang rukhsah-rukhsah nitu inya kada mau. Gawi banar, nah. Urang dalailnya sembahyang malamnya di palayaran nih. Nah, jadiannya kita tabisi guru nah, yang untungnya. Sorongnya ini napa? Maka guru ini abah le kita, kita ini adalah anak. Apabila si anak ini urangnya bacari, nang abah dapat napanya? Dapat namanya bagian. Dapat bagian kalo? Dapat bagian kalo? Mbah wa waladin shalihin yad'u lahu, dapat bagian kalo? Mbah lamun muridnya pangolor baibadat, maka napa gurunya? Rugi ya. Iya nang tapikir lagi banyak kitab-kitab basusun. Guru bagi malajari nini nah satarung, guru ni satarung. Kada tabaca-baca. Tapikir jua kah handak mambaca. Kiau ai kawal badua batiga, kita mambaca ni yuk, badarus saja nah bagini sampai tuntung. Manyambungakan almarhum guru nang bilang tabatuk-batuk mambacaakan bahari sidin. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani itu kan sudah jadi Sultanul Aulia, nahu masih membaca lagi sih. Napa? Qiraat nang tujuh tetap sidin membaca saban hari lagi limbah johor. Wa yaqra'ul Qur'an bil qiraatil sab'i kulla yaumin ba'da salatidz zuhur. Wa yaqra'ut tafsir wan nahwu wal fiqh wal madhab. Sultanul Aulia. Sultanul Aulia. Kita nang wahini misalnya malapas ka kitab sama sekali. Kunci kamar kitab kada dibuka lagi. Ai, harat pada Abdul Qadir Jailani kah? Nah, jadi banyak gawian. Ingganan wiridan nang dibari guru ja, lamun kita bujur-bujur membacanya sudah kada tapi kawa nang handak reno-reno sadeno, kada tapi kawa sudah. Apalagi wiridan nang di sini nah. Nang mahajatakan supaya, ya macam-macam lah caranya itu. Nang mangganggu kita bawirid, pertama dunia, nang kadua manusia. Dunia itu dengan zuhud, manusia dengan impirat aja. Nang katiga hantu, auzubillah aja nih. Kita sudah yakin aja hantu itu daif jua. Atau nafsu pulang. Nah, nafsu ini makan jangan tapi banyak, itu aja. Makan jangan tapi banyak. Tuntung aja nafsu kalau diatasi. Alhamdulillah, setan habis. Makhluk kan babisa-bisa enak, di mana mencari jalan supaya jangan tapi terdapat. Babisa-bisa aja mencari jalan supaya jangan tapi terdapat. Napa pulang sebetulnya kayak dunia zuhud. Nah, duduk di katuhanan. Munnya di katuhanan matinya kada baiman. Munnya di kahambaan matinya baiman. Jadi nang kahambaannya dicarii, dicarii, dicarii supaya jadi hamba. Kitabnya ada aja sudah. Ya kalau kisah-kisah orang soleh-soleh ada aja sudah. Khumul-khumul sudah tahu aja, caranya ada aja, kisah banyak aja. Nah, kada gampang sakaratul maut tadi, apabila cinta lawan nang cagar tapisah, sakadar cintanya lawan nang cagar tapisah, sakadar itulah sakaratnya. Sakarat tu ya syiddah, artinya kita napa sakit. Sakit. Au su'ali munkarin wa nakir, atau pertanyaan munkar dan nakir. Ini pertanyaan, guru ya. Pertanyaan munkar dan nakir. Pertanyaan. Ada jua urang nang kada ditakuni, ada. Kada ditakuni, ada. Bebas dari pertanyaan. Ada di antaranya yaitu urang nang malazimakan, maamalakan, mambaca satiap malam surah Tabarak. Urang nang maamalakan surah Tabarak saban malam, magrib ka isya ka tangah malam kah, rutin saban malam maamalakannya. Mun babinian kada kawa pang. Imbah kena datang bulan kawa tabaca, mandap ngarannya. Mun lalakiannya kawa terus-terusan. Nah, guru ai, kalau dalam kubur nitu salamat daripada siksa. Siksa kubur termasuk pertanyaan munkar nakir. Matinya faida apabila datang munkar nakir, apabila manakuni, lamun kada pang. Bisa aja kalau kada, nah, amalan yang supaya kada ada gitu kan. Daripada kalau pina kada tabaca malam, tah imbah asar dibaca sudah Tabarak. Sebab arti membaca nang malam tu mulai tangah hari tah. Mulai tangah hari tah malam ngarannya, sampai pukul 12 malam, malam ngarannya. Mulai malam itu pukul 12 sampai siang ngarannya siang, jadi ngaran pagi sore tah. Jadi ini sore sudah nih, mulai johor tadi sore sudah. Matinya kita tu lamun banyak bisi guru, banyak bisi guru, guru membari bacaan pagi sore, banyak mana waktunya, mulai maghrib, mulai johor sampai pukul 12 malam, itu nang ngaran sore. Jadi ini nah, bah ikam hanyar tahu nang bahwasanya seorang tu hamba. Mun nang duduk sampai 4 jam, 5 jam duduk membaca Quran aja dulu, tujuh juz, enam juz seharinya, katahuan ke uyuh awak. Nah, uyuh itu sifat siapa? Hamba. Nah, lurung hamba sini nang dicari. Tahu aku hamba. Artinya Tuhan nang lain. Ngarannya mengenal, apabila mengenal diri, mengenal Tuhan. Kada mun otomatis kada. Apabila kita mengenal diri, Allah mengenalkan dirinya kepada kita. Di dalam mengenal diri kita, di situlah mengenal Allah. Jadi mengenal diri ini, uyuh, nah tahu, tahu Tuhan kada uyuh. Nah itu ngaran mujahadah, wajahidu, wajahidu, wajahidu. Kada handak manyaman-nyaman. Pang uyuh, kada kawa jadi gitu uyuh, mujahadah. Urang handak mati baiman banar aja, kalau pang handak mangaramat, handak itu kada ada, mati baiman aja. Mati baiman tu nang nyata banar dulu, janganlah ada sifat ketuhanan. Apabila ada sifat ketuhanan, kada mau baiman matinya, takabur, sifat Tuhan kita. Merasa mulia, Ya. Merasa sempurna. Ya. Maatur. Maatur itu siapa, siapa? Tuhan. Mbak iradat, iradat itu kan menentukan, memang maatur. Ujar Habib Usman, iradat itu maatur. Tuhan itu maatur, kita ini diatur, ujar Habib Usman tadi. Nah, aturan Tuhan kepada kita dua. Pertama nyaman, nang kedua sakit. Nyaman dengan syukur, nang sakit itu dengan sabar. Itu aja. Jadi kita itu kada maatur, kada kita ini menerima aturan. Di mana menerimanya? Syukur lawan sabar. Mbah dapat duit sunyi, mbah dapat bala, sakampungan tahu. Jadi syukur kada, sabar kada. Napa ngarannya? Napa ngarannya itu? Ujar Allah jua, limbahnya baujung, ditagur maka manyahuti. Limbahnya, imbahnya rugi, 40 tuan guru sambahyang hajat. Ujar guru sambahyang hajat. Artinya, imbahnya baujung kada syukur, imbahnya dapat bala kada sabar. Apabila dapat nikmat kada syukur, dapat bala kada sabar, ujar Tuhan, jangan batuhan unda lagi, jangan banaung di bawah langit unda, jangan bajajak di bumi unda. Artinya, urang tu dilaknat terus-menerus oleh Tuhan. Kada diberi izin lagi hidup di sini. Batuhan sidin kada diberi izin. Ini ibadatnya kada diterima. Banaung di sini Tuhan kada meredai, bajajak di bumi Tuhan kada meredai, gara-gara dua macam itu terlanggar. Syukur kada, sabar kada. Misalnya, ndak dapat ujungan sunyi, ndak dapat bala, hamuk. Ya, kalau kita dua-duanya dapat, syukur kada, sabar kada namanya. Nah. Kada jua lah kita, kita ini sasar sehari, sasar baparak wan mati, ya Allah. Tapi kenapa sasar sehari duit sasar babanyak? Aturannya sasar sehari duit sasar bakurang, dibari bariakan. Mbah mun cagar mati jua, baik kirim dulu. Mun cagar tulak jua haji, baik setor dulu. Berapa banyak setoran, itu jua nyamannya di sana. Aturannya, tapi kenapa utak kita tu bapikir kada sampai ke situ, yuk? Kada mau dikirim badahulu, nang cagar sorong jua nyamannya. Kada mau, katuju manyimpan di sini, hanya kada dikirim, kan kita kaya kita kah? Ini kada menyambat si A si B, kita. Artinya nafsu kita, maksudnya nafsu kita tu nah. Au su'alun munkarin munakir, makanya ini jua kada babau, umur kada babau, kalau jar sudah umur kada babau, banyak sampai mati. Kalau pang umur nitu lah, urang mati nitu, urang mati itu kan umurnya habis. Kalau pang urang mati itu panyakit, panyakit itu makhluk. Kada kawa mamatii. Panyakit kada kawa matii. Lamun panyakit kawa matii, syirik ngarannya. Inya lamunnya umurnya habis, mati. Maka kada babau nih. Banyak aja kalo urang nang anak-anak, sakalinya hara kawa ja tulak haji pulang. Banyak aja urang nang kalangkang-kalangkang tatawa, sakalinya bendera hijau ada. Artinya tu, jadi kada babau tadi pang. Nah, apabila kita mati nang kaya itu tadi, mati, hati kita baluman lagi malapas agiar. Agiar ni balum dilapas lagi, sakarat nang padih nang kita rasakan. Padahal ilmunya sama aja, cuma Allah itu kekal bersifat bako. Tahu sudah. Nang lain pada Allah itu kada bako, kada. Biarnya baku, tetap kada bako jua. Baku, baku, tapi kada bako. Tahu aja sudah. Pabila mangasihi nang bako, maka nang itu nang bujur. Mangasihi nang fana, ngitu nang salah. Tahu aja sudah. Tapi kanapa? Kanapa palaksanaannya? Mbahnya tapisah lawan nang fana, hamuk. Tapisah lawan nang pana, hamuk. Mati takana tapisah jua. Dimapa lagi? Siapa nang dihamuki? Tuhan kada? Guru Ibad Mahmud mati mendadak di Makkah. Ya kah? Harat baju hanyar sidin malam itu. Bakiauan kawan memasakan. Siangnya pulang harat baca khutbah, sidin nang baca khutbahnya. Sidin pulang maimamakan salat gaibnya. Urangnya yakin banar sudah bahwasanya Mahmud kah siapakah, nang ampunnya itu bukan Ibad, nang ampunnya itu Allah. Ibad itu hamba. Ibad hamba kalo. Tahu banar nang hamba itu kada bisi milik, nang ini nang dikaji urang, nang dikaji dipakai, nang sorang tu kada bisi milik, dikaji dipakai. Buktinya manyebek kadundung, nang ampunnya maambil git inya jua. Buktinya tenang. Jakanya parasanya git inya, hamuk kah, sakurangnya mandam, sakurangnya kada kawa baca khutbah dulu. Nah. Iya. Urang mangaji, mangaji pakainya nang ngaran sorong hamba, kada bisi milik. Tuhan itu bisi milik. Pabila rasa sorong ampunnya, duduk di katuhanan ngarannya, bukan duduk di hamba. Di rububiyah duduknya, luput. Han, buktinya, ya jar urang bahari tah, ngaji lagi jar, ngaji lagi, ngaji lagi. Sebabnya ada lagi nang pina babau, babau, pina sorong ampunnya tak ada baunya lagi. Baunya nang sorong ampunnya tak ada lagi baunya. Kisahnya ada aja sudah. Nang urang tuha bisi anak. Nak, abah handak mambalakan perbatasan, nak ai. Amun anak, jar anak, ada bisi pang abah, nak. Cuma abah kada badaya. Ulun mahambin nya, Bah. Lalu bahambin abah. Sampai di kabun gatah. Nah, ini nak ai, kabun gatah ini samunyaan miliknya urang. Jalan pulang sampai ka pahumaan, sakulilingan bambawan. Nah, pahumaan ini nak ai miliknya urang. Sampai habis, ujar nang anak, git pian mana, Bah? Saraba git urang, ujar abah pun madahkan banar ai, samunyaan git urang ampunnya. Abah kalau bisi napa-napa dihampasnya abahnya. Nah, takana anak nang baluman balajar tauhid. Jakanya anak kada balajar tauhid wan abahnya, berarti abah malajari tauhid sampai ka parak mati, malajari supaya jangan ada milik itu, jangan ada. Ini pungkala itikat ini, hurrasul aqidah, akidahnya harus kita lajarakan dan kita tekik, kita jaga kuat-kuat. Jangan sampai duduk di rububiyah, jangan sampai pintu-pintu nang cagar ka rububiyah kita jauhi. Diri kita, anak kita, pulang nah, nang dijaga nah sorong, anak, jangan sampai pina handak bajalan di rububiyah. Au adzabil qabri. Nah, itu siksa kubur. Nah, termasuk aja tuh amal kali. Jadi ada amalannya. Surah Tabarak saban malam dibaca. Ujar Nabi, hadisnya kuat, Nabi itu wahyu, apabila membaca Tabarak saban malam, selamat dari siksa kubur, termasuk soal Mungkar Nakir, selamat. Nah. Au haulil mutlak, atawa urang itu di hatinya terbayang, gitu. Haru hara, ya kan? Haru hara jua kah haru kita? Ya kan? Al mutlak, napa kita? Haru hara kiamat. Haru hara kiamat. Kada gampangan haru hara kiamat. Ulun bisa jua umpat mahadiri jauh-jauh datang. Urang manaikakan pesawat tempur, ulun bisa umpat jauh-jauh. Bahari. Uma guru, inya naik ngintu pian bunyinya rasa pacah kaburit-burit kita mendangar. Ada bubuhannya batukup di talinganya apa? Kapas. Kada apa-apa, seorang tukup napa ada, kada bisa napa-napa, bunyi pacah, ya Allah. Nah, pesawat tempur nitu naiknya lawan turunnya, nyang bah, itu seorang parak situ. Sedangkan nang jauh di atas nang berapa ribu kaki nitu, kita mendangar di bawah biasa. Apalagi langit nitu kena bangkang, gugur, berapa jauhnya, gugur ke kepala kita. Ini kan apa pian? Patir aja kan dulu. Hari semalam patir kalo. Napa rasanya? Uma. Apalagi nang ganteng tapi kuat ini. Bah. Tahu lagi ya. Nah, itu urang dalam kubur gin, kami yayangan, mendangar ngini, kiamat ngini, hal gampangan. Kacawali urang nang guring. Itu aja nang kada bakisah. Urang guring kada mendangar tahu, artinya urang nang kada didangarakan Tuhan, nang kada ditahuakan Tuhan. Illa man syaa Allah. Nah, fa fazi'a man fis samawati wal ardi illa man syaa Allah. Ya kah? Wa kullun atauhu dakhirin. Ada nang urang diselamatakan Tuhan, nang soleh-solehnya kah? Itu, iya, kita lah handak banar jadi urang soleh, tapi yang itu tadi pang. Urang soleh kada penyarikan, kita. Nah, urang soleh pamurah, kita. Nah, apa? Handak, handak ai. Nah. Au haibatul mauqif, atawa artinya napa? Takutan bertemu baina yadayillahi ta'ala. Wal haya'i min kasyfi sitri, dan terbayang di hati kena napa-napa pakarjaan sorang dibaca oleh sorang sendiri. Ya kan? Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu iqra kitabak. Lalu terbayang nang ini. Terbayang nang ini. Seorang membacanya, kada wani bagangat, tadi lagi bagangat, kata urang. Nang mandangari Allah Ta'ala, Nabi Muhammad, Jibril, semuanya nang mandangar. Bagilur sabagitungan membaca, aku anu, aku anu, aku anu, aku anu. Nah, munnya panjang umur, bah, kalawasan badiri, banyak bacaannya, ini umurnya panjang. Lawas membacanya, baca riwayat inya jua. Wasu'ali anil naqir wal qitmir, ditakuni daripada nang gonol, nang halus, ditakuni semunyaan kena. Apa aja nang halus, nang gonol ditakuni semunyaan. Awil khaufi minas sirati, atawa ada terbayang, guru. Titian siratal mustaqim tu tabayang nang kaya ini halusnya, labih halus daripada bulu mata. Bulu mata tu halus kalo, halus lagi pada bulu mata. Ngini nang cagar dijajak, diulah titian manyubarang, di bawahnya api naraka di bawah. Ya kan, yang halus ngintu aja, halus ngini pulang landap, lebih landap daripada mata pedang. Ngini nang cagar dijajak. Dosa pulang dibuat urang kena di dalam wadah, diandak di balakang nang kaya rangsal. Wa hum yahmiluna auzarahum ala zuhurihim ala sa'a ma yazirun. Quran tuh. 500 tahun dunia naik, 500 tahun dunia rata, 500 tahun dunia turun, hanyar dihagamkan surga. Bawahnya api, tangah 200 tahun bajalan. Batisnya batis ngini jua, dosanya kabilanya banyak, gono-gono pulang, di rangsal andaknya. Kada ada balampu napa-napa, lampunya nang manggugur tu kan, mata ka bawah, api manambah takutan. Ayo. Baik unda bapingkut haja ja sudah, mun batis kena kada talingsir, bapingkut haja biar tangah 200 tahun bapingkut, nang dipingkuti landap, panggal pulang tangan, pagat tangan, awak barat sudah, dosa barat bapingkut sini. Ini ngarannya masa depan kita semuanya, wajib kita percaya, pasti akan ditemui. Percaya kada percaya, pasti manamui. Nang sudah mati kah, nang balum kah, itu semunyaan cagar mesti. Maka itu, wa in minkum illa wariduha. Nang ini nang dipikirakannya, jarang kita tapikirakan ini. Kitanya banyak bausaha, pokoknya ujungan banyak makan, kanyang, banyak guring, nyaman, sudah itu aja. Pikiran yang akan datang ini maninya, jangan sampai ke sana orang berpikir. Wa hiddatihi, napa kita tajamnya tu landap, landap mana hiddah tu landap. Wa kaifiyatil umur alaihi, cara-cara malaluinya. Awil khaufi minan nar, atawa takutan daripada neraka. Itu karena ada kisah-kisahnya, wa aglaliha, balanggunya, wa ahwaliha, awil khaufi minal hirman anil jannah, atawa takutan kalau pina dilarang masuk surga, darin naim, rumah segala kenyamanan, wal mulkil mukim, dan raja nang abadi, wa an nuqsanid darajat, atawa kena masuk surga jua tapi di bawah. Awil khaufi minal hijab anillahi ta'ala, atawa takutan kalau pina biar masuk surga jua tapi kada melihat bantuan. Nah, wa kullu hadhil asbabi makruhatun fi nafsiha. Ringkasnya samunyaan itu sabab tadi di hati kita itu samunyaannya kada nyaman. Apabila terbayang nang itu tadi, lalu timbul takut. Timbul takut. Artinya orang ini terbayang haru-hara kiamat. Akhirat lah, urusan akhirat. Ayo, jarang guru ini. Jangan terbayang, tahu gin sudah banyak, tahu gin banyak nang kada tahu sudah. Sebab jarang-jarang kisah ini terdengar di talinga. Jarang talinga mendengar kisah ini di zaman wahini, kisah-kisah ini jarang terdengar. Wa an nuqsanid darajat awil khaufi minal hijab anillahi ta'ala wa kullul asbab makruhatun fi nafsiha fa hiya la mahalata makhufatun. Artinya napa ditakuti? Wa takhtalifu ahwal wa khaifin fiha. Wa a'laha rutbatan wa khauful firaq wal hijab anillahi ta'ala. Nah, nang paling tinggi takutnya ini yaitu walau di surga jua, tapi kada melihat lawan Tuhan. Talinding tadi. Tadi nang jadi talinding, nang jadi talinding tadi di surga situ, waktu di dunia sini jua talinding. Padahal sudah dilajari mulai balig, barakal, mangaji wahdaniyah. Kan mulai balig barakal mangaji, asyhadu an la ilaha illallah kan baca, wujud qidam baqa belajar kalo manganal sadigi-sadigi nang 20 lawan dalilnya. Ya kalo? Nah, sampai kapada nang artinya nang 20 bagi ampat. Ya kalo? Nafsiyah sabigi. Napa? Napa? Tadi aja nafsiyah sabigi, nang apa barangnya? Wujud. Nyaman lagi, giring aja lagi. Salbiyah lima. Ya kalo lah. Artinya nang la tu'allalu bi illatin tu nafsiyah, ya wujud. Ada nang lima ini manapiakan nang kada layak. Nang kada layak lawan Tuhan tadi dinapiakannya oleh si nang lima ini. Pertama, qidam. Qidam itu kada bapamulaan, manapiakan bapamulaan. Baqa kada bakasudahan, manapiakan bakasudahan kada tadi pang. Qidam baqa. Mukhalafah kada bersamaan, manapiakan bersamaan. Kira sih, sugih kada bahajat. Sugih kada bahajat, manapiakan bahajat. Wahdaniyah, asa kada babilang. Itu manapiakan babilang, manapiakan artinya napa, berhajat, manapiakan napa, bersamaan, manapiakan anu hancur, manapiakan bapamulaan. Itu nang lima ni salbiyah ngarannya. Wujud tadi sebuting, nafsiyah, itu sambungannya lima, itu salbiyah. Ma'ani, kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Imbah itu maknawiyah, qadirun, muridun, alimun, hayyun, samiun, basirun. Wahdaniyat terdiri aja dulu. Asa pada zat, asa pada sifat, asa pada perbuatan. Apabila asa pada perbuatan, artinya Allah aja nang bisi perbuatan, nang lain samunyaannya pensiun. Kada ada gawian napa-napa. Anu, misalnya, kada bagawi, la haula wala quwata. La haula wala quwata kan iya ta, iya ta. Allah Ta'ala aja nang fa'al, nang bagawi. Ya Allah, sudah belajar ini nih. Apabila sudah belajar wahdaniyat, patut sugianya bagi orang beriman akan Tuhan, bahwa melihat apapun yang terjadi, apapun yang kada terjadi, nang kada terjadi, nang terjadi, nya dua aja. Ada lawan terjadi dua aja tuh. Bukan di dalam nang dua itu nang dilihatnya adalah fa'il kah? Nang dipandang itu adalah FL, FL-nya Allah. Memandang FL Allah, memandang FL Allah, memandang FL Allah, memandangnya itu dengan hati. Dimapa hati handak memandang FL, lamun hati tapandang duit sudah badahulu. Ujar urang bahari, pinandu banar di nomor duit jar. Pinandu di duit, kada pinandu di apa. Tadahulu duit nang dipinandui daripada apa. Makanya semua kembali berakal kita meminandui FL sebelum pinandu lawan duit. Ini napa balum. Dunia tahijab, di sana tahijab. Dalilnya, "Wa man kana fi hadhihi a'ma, fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila." Dimapa supaya kita jangan tahijab? Iya, lalu nang tadi, nang mahaur kita ini pertama kaduniaan. Nang mahaur ini manusia, nang mahaur ini pulang nafsu, nang mahaur ini setan. Ampat ini dimapa caranya supaya kita jangan tahijab lawan Tuhan? Nang ampatnya harus kita atasi, hanya kita kawa maatasi itu. Lalu patunjuk agama jua. Nah, mun dunia zuhud, lamun makhluk uzlah. Ente lamun artinya nafsu, makan, jangan gancang, ya kalo? Lamun artinya apa? Setan tadi, inna kaida setan kana dhaifa, kita lawan Tuhan aja. Bila kita lawan Tuhan aja, ini baik jua. Gaduhi urang nang lamah jua, urang lamah digaduhi. Tahu deh. Sudah patunjuknya ada aja, cuma kita ni napa jua. Model kada, model kada, model kaya kada manyapala akan nang patunjuk modelnya. Ini maksud kita tu nafsu lah. Jangan dipadakan ulun nyambati pian, kada, kada, kita kan samaan kah? Hah? Andai kata kita tagawi dulu nang itu tadi, ujub pulang nang timbul. Imbahnya tagawi tadi, uzlah kawa, ya kah, zuhud kawa. Nah, idung pulang kono, ujub pulang, ujub ini disariki Tuhan, jangan ada ujub. Ham, itu pulang menggaduh, jangan ada ujub pulang. Nya rajin timbul ujub nitu ta, ya tinggal aja nitu, napa ngarannya? Koyo ujar kamanakan bahari, ya ujub. Sabangunan aja ujub nitu nya, nya bangsa sabangunan aja nya. Kada bagai urang, kada gaduh urang, ada takabur minta, sorang dapat, urang kada. Nah, jadi taharat sorang pada urang, nah, ada bandingan. Kalau ujub ni kan membanding-banding, kalau takabur tu ada bandingan. Pabila kita ada tabanding-banding, ya timbul sombong aja. Ada ujub kada timbul bandingan, sabangunan aja, tapi nah, ganal ni perasaan nah. Ujub ngarannya, nang ini pulang di hati nih, ujiannya pulang. Kan jaga gampangan. Secara ringkas sudah, kehabisannya jumlahnya, minta ampun nang iyanya bisa, ya tapangolor jua. Indah, sedang aja minta ampun 70 aja, sebab dosa kada sampai 70, waninya membatasi. Pulang akhirnya. Jadi bukahnya minta ampunnya banyaki lawan tadi maharap syafaat, maharap barkat, parasa aja, parasa-parasa aja nih. Rasanya zaman akhir ini kita minta ampun, kita dibabanyaki lawan muntung membaca. Anu lawan maharap ya Allah, ulun minta syafaat berkat urang soleh aja. Itu aja sudah lah kami minta, kalau pina sidin aja mengawal babuat di kapal unda, masa selamat itu aja lagi membangsa seorang rasa-rasanya di akhir zaman ini minta berkat syafaat aja sudah. Sabab urang itu memang ditugasakan gasan membari syafaat. Urang itu tugasnya gasan membari. Nah, itu pang, inya itu kan membari syafaat tugasnya itu. Jadi kita ini meminta lawan Allah supaya kita mendapat syafaatnya. Minta, minta kepada Allah mintanya. Mun sidin itu kada kawa membari jua, kada Tuhan barakakan, artinya minta kepada Allah supaya dapat syafaat, supaya jangan sampai termasuk ayat nang fama lana min syafi'in wala sadiqin hamim. Ada kala fama lana min syafi'in. Supaya kita jangan sampai termasuk ayat nang apa kada ada nang menulungi ja. Apang bahari kada meminta ja urang Tuhan, urang nang menulungi, ya Allah, ulun minta nah, kalau kada ada nang apa bari syafaat, kada meminta jua. Ya tak ada juga urang mengaku Islam tapi anti syafaat. Timbul golongan ini sudah. Timbulnya ini di zaman Guru Husin Qadri, apalagi zaman wahini banyak banar lagi. Tapi kada wani nyata. Ini sudah dihaur urang kada wani nyata, tapi ada aja lagi. Nang kada percaya lawan syafaat. Hah? Amun kita, man dzalladzi yasyfa'u indahu illa bi'idznih, ayatnya, ya kalo, yasyfa'u yaumal qiyamah tsalatsatun, ya kalo, al-anbiya, itu kalo, tsumma syuhada, tsumma ulama. Ada hadisnya kita, ada, jangan kada tabaca ka hadis itu, siapa? Kada percaya lawan syafaat. Kada percaya lawan siksa kubur, kada percaya lawan nikmat kubur. Inya jarang jua pang tadangar zaman wahini, dalil-dalil itu jarang tadangar. Jadi masyarakat ni kada tahu ai ngarannya, nya kada tapi tadangar masalah nitu lah. Lu kawa ai masuk urang. Nah, biasanya takutan kalu tadinding lawan Tuhan karena di dunia jua guru katuju tadinding. Padahal samunyaan nang kita lihat ini adalah lain pada apa Tuhan. Nang kita dangar pang ada kah nang lain pada apa? Nang kita jajak, kita pakai, kita makan, kita minum, kita rasai, hinak kaluar masuk, ada kah lain pada apa? Sakit lawan sehat, lain pada apa tu? Ada kah nang lain pada apa kalo? Ada kalo kena baru ni, ada kalo, tapi kita ni ingat kada ingat, kada ingat tu nah, kada ingat kan apa tu, kada ingat, kada ingat, kada ingat di sana kan ya, kada ingat. Dipadahakan kasibukan gawian, lalu kada ingat. Aturannya rahat sibuk nitu rahat nyaman memandang. Iya kalo? Iya kalo? Gara parbuatan siapa? Diam pang. Adakah di luar daripada garak dan diam? Banyak bagarak, banyak bagarak, kada badiam, ya badiam bagarak. Dua-duanya itu sebenarnya af'al urang, tapi waktu bagarak kada ingat, waktu badiam kada ingat, pas tahijab di sana. Iya, kalu utak kita itu arahnya. Arahnya utak itu ka mana? Ujar urang batawe. Nah, fa aina ma tuwallu, mastinya mintu, biar kada baduit, biar garing aja, biar kada bapangkat, biar dihina urang, tapi kita tatap tawallunya, fassamma wajhullah tatap, insya Allah salamat kita habis sudah. Nah, di sini anunya, biar misalnya saraba cukup, lamunnya kita tadinding, napa ada artinya? Ya kan? Biar saraba kakurangan, tapi kada tadinding. Nang itu nang ada artinya. Madza wajada man faqada, wa ammal ladzi faqada man wajada. Sudah tuntung nang di pinggirnya semalam, sudah kita. Wa kullu hadzihil asbab muqirratun bi nafsiha, fa iyyahu ma amara. Habislah. Apalagi ya? Wa huwa khauful arifin, wa ma qabla dzalika khauful amilin, was salihin, waz zahidin, wa kaffatil alamin. Alamin. Wa man lam takmul ma'rifatuhu, wa lam tanfatih basiratuhu, wa lam yash'ur bi ladzatil wisal, wa la bi alamil bu'di wal firaq. Wa idza dzukira lahu annal arif la yakhafun nar wa innama yakhaful hijab, wajaba dzalika batinahu. fi batinihi munkaran wa ta'ajjaba minhu fi nafsihi. Urang kada tahu, bingung inya. Rubbama ankara ladzatan nazar ila wajhillahil karim laula man'us syar'i iyyahu min inkari, fayakunu i'tirafuhu bihi bil lisan an darurati taqrir, wa illa fa batinuhu la yusaddiqu bihi. Li'annahu la ya'rifu illa ladzatal batniyyati wal farji wal aini bin nazar lil alwan wal wujuhil hisan. Wa bil jumlah kullu ladzatin tusyrikuhu fil batin fa amma, apa tadi? Wa bil jumlah kullu ladzatin tusyrikuhu fil batin, baris. Fa amma ladzatul arifin fala yudrikuha ghairuhum. Wa tafsilu dzalik wa syarhu haramun ma'a man laisa ahlan lahu. Wa man kana ahlan lahu istabsara bi nafsihi. Sang inya aja. Wastaghna an an yasyrahahu lahu ghairuhu. Wa ila hadzihil aqsam yarji'u fadlul arifin. Nas'alullaha ta'ala husnat taufiq bi karamihi. Bayan fadilatil qat'i wat targhib fihi. I'lam anna fadlal khaufi taratan yu'rafu bit ta'ammul wal i'tibar wa taratan bil ayat wal akhbar. Keistimewaannya takut supaya kita mau kadang-kadang dapat dikenal dengan berpikir, maambil tuladan. Nah, kadang-kadang kita kada berpikir, langsung percaya dengan ayat dan hadis. Lamun ayatnya ada, hadisnya ada, salang bapikir jua, babungul banar. Inya pabila ayat dan hadis itu kita sodakta, tuntung aja sudah, kada bapikir lagi. Iih. Nah, ammal i'tibar fasabilihu anna fadilatas syai'i qadra ghinahu fil ifdha ila sabilil liqa'illahi ta'ala fil akhirah. Bahwasanya keunggulan sesuatu dengan sekadar, ya kah, kekayaannya untuk membawa kepada kebahagiaan mendapat Allah Ta'ala akhirat. Ringkasnya bahwa sesuatu itu ada artinya apabila membawa kebahagiaan mendapat Tuhan. Kupiah kalau kita bawa sembahyang, nah, nang itu ada mempunyai keafdalian, artinya ada keunggulannya. Lamun kupiah dibawa baagak, lain. Minta. Lamun minta pang, sahaja kudu kupiah, pertama baagak, nang kedua handak sembahyang, itu ngarannya balogo. Nah, sarang tangan, cabang asi, pitah bilah, bulik. Kananakan ngarannya tu sarang tangan niat. Idz la maqsuda siwal sa'adah, karena tujuan kita handak bahagia itu aja kalo. Hah? Ai, urang wayah ini gin, napa jadinya? Kebahagiaan jua. Kulawarga bahagia, kulawarga sejahtera. Sanyaan kesejahteraan, kebahagiaan haja nang diunting urang. Wala sa'adata, nang bujur-bujur bahagia, lil abdi illa fil kamal wal qurbi minhu. Nang ngaran bujur bahagia, pertama, badapat Tuhan. Nang kadua, rupak. Rupak, artinya parak lawan Tuhan. Lamunnya badapat tapi jauh, kada bahagia jua. Parak tapi kada melihat. Nah, ini rugi jua. Jadi nang dicari jalan mintu ja supaya lawan Tuhan parak, melihat pulang, itu aja tah. Itu aja. Biar kada sugih, biar kada bapangkat, biar kada sehat awak. Garing aja, pangkat kadada, duit kadada, bilang penyakit babangat aja. Tapi lawan Tuhan parak, melihat pulang lawan af'alnya. Iya am sudah, napa lagi ujar arwah julak, biar batandit urang jangan digaduhi lagi sudah. Ni iya kacak, sudah kacak mati ini. Fakullu ma a'ana alaihi falahu fadilatun. Wa fadilatuhu biqadri ghayatihi. Wa qad dhahara annahu la wusula ila sa'adati liqa'ihi fil akhirah illa bitahsili mahabbati wal unsi bihi fid dunya. Kada bisa urang itu merasa bahagia badapat Allah kecuali di dunia lebih dahulu inya itu mencintai Allah dan ranai dengan Tuhan. Wal unsi itu ranai. Ya Allah, ranai ya Allah. Hah? Hah? Gana, ya kah? Ya kah, ya? Hah? Gana, ya kah? Ranai, gana, naya lawan Tuhan. Nah, wala tahsulul mahabbah illa, kada kawa pang kita handak ranai lawan Tuhan jana amun kada tahu. Iya nang lalu kita tu belajar membaca, ya nah, sifat 20 Malayu, sifat 20 Arab, kada dulak-dulaknya. Mulai nang artinya nang Kifayatul Awam sampai tanaik kepada Bilatuk Ahmad Hudhudi. Hudhud, ya kan? Ya kan? Ya kan? Nah, sampai kepada artinya napa? Abdussalam. Hah? Ya kan? Nah, sampai kepada Hikam. Ya kan? Sampai kepada artinya napa? Kanzul Mawajid. Ya kan? Fi ilmi tauhid. Sampai kepada Bayanullah. Bayanullah, kada gagampangan, kitab tauhid ngarannya Bayanullah. Allah kan nyata, kalau bilang, nyata bayan. Ya Allah, ya Allah, ya Karim. Ini napa? Kaji banar, kada dulak-dulak lah, pokoknya kada ada tamatnya. Urang menuntut ilmu, mulai di rakit sampai ka liang lahat, artinya kada ada tamatnya. Cuma nang dikaji tadi nang kira-kira nang, nah, lawan Tuhan asal banyata, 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 banyarak, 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 banyarak Tuhan tah. Nitu nang dikaji, lamun yang mangaji nang ini bakadap Tuhan. Imbahnya mangaji bakadap, ya kaumpama teleskop tah, tele tah, imbahnya diputar fokusnya. Babuan, baruan, baruan, habis inya mau. Kada melihat lagi lawan burung nang cagar dituju. Fokusnya nih, putarannya salah. Urang mencari putarannya supaya burungnya nampak, gongol, baparak. Itu kalau yang dicari. Minnya nih, min huwa ilaihinya nih. Ini kanapa sasal mambangati buram, kaya apa buram? Kabur. Kabur. Melihat awak, awak jua nang nyata. Hah? Menyemati kalau lagi baguring. Waktu banyak kada digunakan musyahadah atawa muraqabah bagi af'al. Nah, gugur maamalakannya, kada kawa bajamaah lagi. Kalau pang kita musyahadah af'al jua bajamaah, kawa lah. Lamun kita batahlil kawa. Sabab ini kan musyahadah tu kada ada hurufnya. Lamun tahlil ada bacaannya, kita batahlil ya, la ilaha illallah kawa diimbai, kita musyahadah diimbai. Nya kawa pang, nya sing masing ma aja ngini. Nah, ini hilap mata, pecah lintuhut. Nih, masing-masing aja lagi nih. Kada kawa, ini kada kawa nang artinya hadangi unda, hadangi unda, kada kawa nih, kada kawa hadangi. Masing-masing aja lagi. Di hadapan Baitullah ya kada kawa musyahadah. Apalagi di pasar. Kita nggak nafsu kita di hadapan Baitullahnya, ya tacalinding jua. Apalagi maka jauh. Di hadapan Baitullahnya kita nggak tadinding jua, apalagi di pasar sen. Ayo Allah, ya apa jua? Di hadapan multazam, ya tenang nyata kelihatan polisi. Ini bagantung tuh polisi di situ. Ah, iya lah. Hah? Ayo. Oh, dia. Bapajam tadi, tahu urang bapajam ya nih. Tahu surang aja kepala. Urang bawa ketiak urang nih. Gasang kaitu aja siap jalan. Seorang urang bapajam. Ada urang nang anu tuh melihat lawan perbuatan kekasihnya, mun melihat kekasihnya kaina. Iya nang di surga kada. Mun melihat gawiannya, iya nang di sini. Jadi selama di sini melihat gawiannya, di sana melihat urangnya. Amun di sini nak melihat urangnya, Nabi Musa jago gin kada kawa. Apalagi kita nang Nabi Musa jago kada kawa melihat Tuhan di dunia, kecuali Nabi Muhammad aja. Innahu huwas sami'u, innahu kembali damir kepada Nabi. Innahu, inna Nabi Muhammad, huwa sidin aja. Ya kalau cakam bulan itu kan model pasal, napa artinya ilmu balaghah? Taksis kada? Sidin aja nang mendangar akan kalam Allah, Al-Basir nang melihat akan zat Allah. Nah, ini kada Nabi Muhammad kada. Jadi ilmu 11 itu adalah dalilnya mi'raj. Dalilnya mi'raj itu yang dihuan itu kalau nggak bakajal tah, ayo kita sesal tah. Nah, jadi cukup aja di situ. Sudah dalilnya Isra Mi'rajnya di situ sudah. Kalau sampai wan najmi, wan najmi lagi, sudah. Kalau ditambah wan najmi pulang, idza hawa. Ujar sabur wan najmi idza hawa. Mana kesaburan dari ini masalah. Walhasil, lamun kadada tah artinya nang paling hebat selain daripada badapat Allah, itu nang paling bahagia. Amun handak badapat Allah nitu, mesti di dunia dulu kita itu mencintai sidin. Mencintai Tuhan itu kada kawa mun kada mengaji dulu Tuhan itu napa-napa sifatnya. Nah, iya nang lalu mengaji ini, mengaji masalah Tuhan nah, sifat Tuhan nang kaji. Jangan sorong kan masalah sifat Tuhan, umpat duduk di sifat Tuhan situ lalu terpulang itu. Mengaji ubudiyah, sebab di situ nampak rububiyah. Wala tahsulul ma'rifah illa bil ilmi fikir. Nah, guru, kada kawa kita ma'rifat amun kada pikiran kita ka situ terus. Pikiran kita ka situ terus. Dawa pikir, pikiran ka situ terus. Mun pikiran kita masih pecah ka situ kemari, kemari, kawalah. Mati nih, mati. Iya, jadi kurangi, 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 kurangi supaya kawa ke situ aja. Ujar arwah bapak. Adalah urang nang bahagia badapat Allah Ta'ala, artinya di akhirat. Tadapat Tuhan, baparak pulang lawan Tuhan. Maksudnya tadapat tadi artinya dalam surga. Maksudnya artinya apa? Artinya parak tadi artinya terbuka hijab. Mintu maksudnya parak tanya dalam surga kitanya nah. Maksudnya artinya apa? Maksudnya badapat mintu. Maksudnya badapat Tuhan tah artinya dalam surga. Sorongnya maksudnya artinya parak tadi terbuka hijab. Mintu. Nah, kada bisa pang tabuka hijab di sana. Lamun kada di sini dulu kita tabuka jua hijab. Nah, hijab nang di sini kita itu talihati af'alnya, iya ngaran tabuka hijab. Kena di sana tabuka fa'ilnya. Di sini fi'il, di sini fa'il, ujarnya nang mangarang Alfiyah, wa ba'da fi'lin, wa ba'da fi'lin fa'ilun fa in dhahar fahuwa. Jadi fi'ilnya di sini, fa'ilnya kena. Minta. Ini tuh di sini nang digulang gulik, digulang gulik, gulang galik, gulang galik, gulang galik. Minta. Lah. Nah, supaya fi'ilnya itu menjadi satu, supaya satu aja fi'ilnya itu jangan pina bermacam-macam, macam-macam pecahannya, lalu disebut oleh hadis Nabi, "Awwalu ma khalaqallah nura nabika ya Jabir." Jadi supaya kita itu tahu awal makhluk itu Nur Muhammad. Jadi Nur Muhammad ini sealaman. Nah, jadi apabila kita memandang Nur Muhammad, berarti memandang af'al. Ngintu aja sudah. Cuma af'al ini disebut namanya nur, di sini afdal karena syariat kuat. Syariat kuat. Senyuman terus urang nang di Nur Muhammad, senyuman terus. Kalau urang nang di af'al ini bisa menemui makom fana. Nah, waktu makom fana sini kan lamun kada syekh mursyid murabbinya nang maharagu bisa maut nah. Maut jadinya kena. Kalau jalan tauhid kada ada nang memimpinnya, maut bisa. Kalau jalan nur dijamin Rasulullah nang anunya memingkutinya. Itu mana ujar guru Bangil, parak, salamat, nyaman. Parak, salamat, nyaman. Itu ya. Tapi ini kan di hati kalau muraqabah, betul. Artinya kada di muntung pang itu. Jadi kita aja apabila lupa, nah iya tak ngarannya kada ingat ya kalau tahijab ngarannya, tahijab ngarannya. Tapi ngalih tu dah, munnya pina kita ni katuju merotet. Kada minta amalakan pang ini merotet. Apalagi nang malam-malam kena merotet, siang-siang merotet. Apalagi sudah ditampaiakan Tuhan hasilnya merotet dah timbul fitnah gara-gara rotet. Mun sudah tarung itu tajua jangan merotet-rotet lagi. Nah, sudah merasa sudah napa tu nah hasilnya rotet. Jangan katuju merotet lagi, sudah haja dipadahi jangan. Ya, ujar urang bahari, baik di rumah guring, kolehan banyu mata, apa, tai mata ja, daripada nang punya bakawalan merotet-rotet, ya lah. Nah, itu. Gaya-gaya, gaya-gaya, kalau urang bahari, sabab gaya-gaya kamu mencari aja, makanya. Lantaran bagaya jadinya takalahi ham, iya jua sudah jua urang bahari ta. Saurang ini aja, Allahu Akbar. Habis, ولا تحصل المعرفة إلا بالفكر، ولا يحصل الأنس إلا بالمحبة ودوام الذكر، ولا تتيسر المواظبة على الذكر والفكر إلا بانقطاع حب الدنيا من القلب، ولا ينقطع ذلك إلا بترك لذات الدنيا وشهواتها، ولا يمكن ترك الشهوة إلا بقمع الشهوة، ولا تنقمع الشهوة إلا بشيء أقوى تنقمع بنار الخوف، فالخوف هو النار المحرقة للشهوات. فإن فضيلته بقدر ما يحرق من الشهوة، وقدر ما يكف عن المعاصي ويحث عن الطاعات، كل ذلك باختلاف درجات الخوف كما سبق. كيف لا يكون الخوف ذا فضيلة وبه تحصل العفة والورع والتقوى والمجاهدة، وهي الأعمال الفاضلة المحمودة التي تقرب إلى الله زلفى كينا. وأما بطريق الاقتباس من الآيات والله سبحانه وتعالى أعلم. Situ aja. وأما بطريق الاقتباس. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رحمه الله تعالى، أنوار التوجه, bermula cahaya-cahaya menghadap. هو ما صدر منهم إلى الله تعالى من عبادة ومعاملة وقربان. Apa? Iya kah? Iya kah? Ya, mujahadah. Yaitulah nang ngaran cahaya tawajjuh, yaitu sesuatu yang timbul zahirnya dari kita, ditujuakan kepada Allah, yaitu daripada ibadat-ibadat luar, ya kah? Muamalat, ibadat di dalam, ya kah? Atau ibadat yang wajib, muamalat yang sunat, wa mukabadat, ya kah? Artinya ibadah-ibadah yang di hati tah, seperti sabar, ya kah, tu ngalih tah. Wa mujahadat artinya anu, baibadat nang ngalih lawan awak, seperti puasa, ya kalo, seperti bangun tengah malam, ya kah, seperti bersedekah, kan ngalih jua kita. Itu mujahadah. وأنوار المواجهة هو ما صدر من الله لهم من. Adapun cahaya muwajahah, yaitu nang datang dari Allah kepada mereka. من تعرض, daripada membuka hijab, وتقرب sama, وتودد وتحبب. Jadi فالأولون عبيد الأنوار. Urang-urang nang mahajatakan nur, itu ngarannya urang itu mencintai nur. Ya kah? لوجود حاجتهم إليها في الأصول المقصودة. Sebab ini adalah kendaraannya gasan menuju Allah. والآخرون الأنوار لهم لوجود غناهم عنها بربهم. Maksudnya mintu, ada urang nang masih bajalan, ada urang nang sudah sampai. Nah, urang nang masih bajalan mahajatakan cahaya-cahaya tadi. Adapun urang nang sampai kada mahajatakan cahaya. Kanapa? Karena cahaya tadi nang kaya tunggangan di tengah jalan. Urang sampai kada mahajatakan tunggangan lagi. Itu pang. Nang dua macam ini hamba Allah kaduanya. Pahamlah? Habis nah. فهم لله لا لشيء دونه. وسيأتي هذا المعنى عند قوله أنت مع الأكوان ما لم تشهد المكون. Ikam itu tetap diperabit oleh si alam, lamun ikam itu tidak memusyahadahakan Allahnya. Tapi lamun ikam memusyahadahakan Allahnya, maka si alam semesta ini menjadi abitnya ikam pulang. Nah, itu. فإذا شهدته كانت الأكوان معك. قال الله تعالى: قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون. إفراد التوحيد بعدم ملاحظة الأغيار. Ya kan? Nang ngaran zarhum an agama qulillah kan qul Allah. Maksudnya ifradut tauhid bi adami mulahazatil aghyar. Mulahazah itu jangan menyeret. Huwa haqqul yaqin. Adapun wa ru'yatu ma siwallah khawdun wa la'ib. Wa huma min sifatil kadzibin wal munafiqin. Qala Allah azza wa jalla ikhbaran anhum, wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Ayo, merotes terus kita. Wa kunna kami nakhudu merotes ma'al khaidin lawan kakawalan nang katuju merotes jua. Wa qala Allah ta'ala bal hum fi syakkin yal'abun. Wa qala ta'ala tasyawwufuka ila ma batana fika min uyub khairun min tasyawwufika ila ma hujiba anka min ghuyub. Bermula engkau itu mementingkan terbukanya aib-aib diri engkau, itu lebih bagus daripada engkau itu kepingin melihat nang gaib-gaib. Hukmul murid an yatasyawwafa ila ma'rifati ma ghaba anhu min ma'aibi nafsi wa yatatallabaha. Nah, wajib atas si murid bahwa ia sangat memperhatikan mengenal aib dirinya. Wa yabhasa anha, dan hendaklah ia meneliti apa-apa aib diriku. Fa inna dzalika wa haqqul haqq, itulah tugasnya Tuhan kepada inya. Karena yang ditugasakan Tuhan. Fa yanbaghi, artinya kita itu harus kita itu berjalan di kehambaan. Harus kita mengetahui di mana kekurangan kita. Sebab kita ini hamba sifatnya kekurangan. Apabila tahu di kekurangan, di situ timbul tawadu. Apabila kada tahu kekurangan, timbul takabur. Nah, duduknya di ketuhanan. Fa inna dzalika wa haqqul haqqi ta'ala min qayyim an yahrusa anhu alaihi wa yasrifa inana qina'ihi liyahsula lahu shifa'u amalin apa wa baqa'u ahwalihi an hati min qudurat wa yantafiya anhu jahlu wal ghurur wa tanqati'a an batnihi mawaddu syurur. Mawaddu tadi kita sumber. Wa qad dzakara Syekh Abu Hamid Al-Ghazali radhiyallahu anhu fi kitabihi Riyadhatin Nafs faslan fi tariqil ladzi bihi yata'arraful insan uyuba nafsihi falyanzur fil murid wa qad ja'ala sahaban. Ada, nah, supaya kita itu dapat aib diri kita ada dengan empat jalan. Pertama, yajlisa baina yaday syaikhin basir bil uyub wal afat fayuhakkimu fi nafsihi wa yattabi isyarat fi ma yashuru bihi alaihi. Kita hendaklah duduk lawan urang nang sudah sampai ke hadrat Allah, sebab urang nang sampai ke hadrat Allah itu inya sudah tahu apa-apa di perjalanan. Nah, jadi inya nuduhakan. Adapun wasani nang kadua, musahabatu sadiqin saduqin yaj'alu raqiban ahwal amali yunabbihu ala ma yaqulu. Adalah kita mencari kawan yang tidak ada urusan lain kecuali kita aja. Artinya kawan nang kada ada urusan apa-apa misalnya, nang pere misalnya kita kawani, ya kan? Minta. Jadi khusus pada kebaikan aja. Wasalis nang ketiga, an yastafida ma'rifah uyubin. Nah, ini nang ketiga, yaitu harus kita itu mengambil akan faedah dari musuh-musuh kita. Ada tasawuf nang paling banyak, tasawuf itu mengambil faedah dari musuh. Di sini guru, sebab biasa musuh itu kada mau menyembunyikan satu pun keaiban kita. Habis tu pang, nang kita cari supaya ini jua, supaya aib kita itu kawa tahu sehabisnya dan kawa menghilangakan sehabisnya. Kalau biasa kawan itu jarang membuka, musuh nang membuka. Tasawuf itu inya lawan musuh itu tidak menganggap musuh. Nah, di sini kada menganggap musuhnya. Inya urang hamba, urang hamba itu kan urang merendah itu kan. Di situ dapat napa? Aib dirinya napa? Dapat ketahuannya. Situ apalagi dia sudah. Namanya la budda min jarayani dzalika ala alsinatihim inda darbihim. Salbi sama aibi sama. Wa tsalisu an yastafida ma'rifah min hadhihi sudah. Warabi nang keempat an yastafida min khatin nas. Anu bahwa hendaklah ia itu banyak-banyak bergaul. Di pergaulan situ kena kita mendapat keaiban kita di sana. Misalnya kita mengaku penyabar. Kita nih mengaku penyabar, mengaku. Tatkala bergaul ada kan kita itu nenggar. Nah, tahu kita bahwa itu pengakuan aja. Nah, artinya, sebab di dalam bergaul itu ujiannya ya, umpama amas tak ujiannya di situ. Situ ujiannya di situ. إذ يطلع بذلك على مساويهم فإذا اطلع عليها منهم وعلم أن له. Apabila kita melihat keaiban, artinya urang, kan kita bagaul melihat keaiban urang. Nah, tidak bisa kita melihat keaiban urang kalau tidak ada aib itu di diri kita. Ini di dalam kitab. فإذا اطلع عليها علم أنه لا ينفك عنه. Apabila kita itu melihat aibnya urang, tentu kita ada bisa jua di dalam itu. Sebetulnya, Pak, ada kecocokannya, ada persesuaiannya. Ini tulisannya. Nah, lalu di akhirnya kita itu mendapat di situ apa? Artinya apa? Wah, kebaikan di situ, ya kan? Dapat kebaikan. Anu, apalagi tadi, anu, أن طباع البشر كلها متقاربة، وقد يظهر له في نفسه ما هو أعظم مما يراه في غيره، ولطالب المطلب حينئذ تفرد وتهيؤ، وهذا تلخيص ما ذكر. ثم قال: وهذه كلها حيل. حيل salah. فهذه كلها حيل من فقد شيخا عارفا ذكيا بصيرا بعيوب نفسه مشفقا ناصحا، anu, في الدين، فارغا من تهذيب نفسه، مشغولا بتهذيب عباد الله، ناصحا لهم. فمن وجد الطريق فيلازمه، ya lah. فهو الذي يخلصه من مرضه وينجيه من الهلاك الذي هو بسببه. Nah, ini tambahannya daripada itu, apa, di Ihya, apabila tidak terdapat ini, kita ada terdapat gantinya. Apa gantinya? Kitab karangannya Habib Abdullah Haddad intinya, apabila kadada lagi urangnya nang ini, nang artinya arifan, zakiyan, kadada lagi urangnya, tapi ada aja lagi suaranya, yaitu kitab sakarangannya. Itu kan gantinya. Iya, nang lalu disebut balajar kitab tasawuf. Kitabnya itu ya kalau pandar sidin, ditulis ya kalau, nah itu ganti daripada sidinnya. وأما طلبه للعيوب المحجوبة عنه من قضاء القدر وضيق العباد فإنه الحظ نفسه لا حق عليه فيه للحق تعالى، فليكف عنها نفسه ولا يشغل بها عقلا ورزقا وما ضرهن، لا يسكن إليه ولا يعول عليه، فإن ذلك من المعايب القادحة في عبوديته. وهو قال: كن طالب الاستقامة ولا تكن طالبا للكرامة. Nah, hendaklah ikam itu mencari supaya jalan kita itu ubudiyah. Janganlah kita hendak nang karamah ini. فإن نفسك تتحرك وتطلب الكرامة، tetapi ومولاك يطالبك بالاستقامة. ولا أن تكون بحق مولاك، yaitu istiqamah, أولى بك من أن تكون بحق الكرامة. ومن الحكاية في هذا المعنى الذي ذكرناه ما روي في الإسرائيليات عن وهب بن منبه رضي الله عنه أن رجلا من بني إسرائيل صام 70 سنة يفطر في كل سنة 6 أيام، فسأل تبارك وتعالى كيف تقوى الشياطين على الناس. فلما، ya kan? Apa? فلما طال، ya kan? فلما طال، ya kan? فلما طال ذلك عليه ولم يوجب. Hah? Ya kan? ولم يوجب. قال: لو اطلعت على خطيئتي وذنبي بين يدي ربي لكان خيرا لي من هذا الأمر الذي طلبته. فأرسل الله ملكا فقال: إن الله تعالى أرسلني إليك ويقول لك إن كلامك هذا الذي تكلمت به أحب إلي مما مضى من عبادتك. قد فتح الله بصيرتك فانظر فإذا جنوح إبليس قد أحاطت بالأرض، وإذا ليس أحد من الناس إلا شياطين حولك كالذباب. قال: أي ربي من ينجو من هذا؟ قال: الورع اللين. Urang nang wara, nang basifat lamah lambut, itu aja nang kada kawa diganggu oleh setan. وسيأتي بيان أن الكرامة غير مطلوبة التحصيل ولا معتبرة بوجودها لدى كل عارف نبيل. Pintar. Karena kalau ليس كل من ثبت تخصيصه كمل تخليصه. Ya kan? Walhasil, الاستقامة خير من الكرامة. الحق ليس بمحجوب وإنما محجوب أنت عن النظر إليه. Allah Ta'ala itu sebenarnya kada kawa dibimbingi. Bah, taharat sidin nang lain nak bimbingi. Cuma nang jadi lupa nitu nyawa lain lah. Itu aja. Matahari tah ada kan nang membimbingi. Cuma kita kadang-kadang satahun kada bisa tapikirakan matahari, apalagi talihati. Bujur kah? Hah? Paling-paling nang kita pikirakan satahun itu bulan, puasa melihat bulan, buka melihat bulan, adalah melihat matahari. Satahunan kada tapikirakan matahari, jauh talihati. Kada mun mataharinya kadada, mataharinya tetap ada, cuma sorong nang lengah. Ya kada, tu misal banar aja matahari, tu misal aja. Amun urang kada sing lengahan, tetap ya, tetap aja. Lengahnya ini diulah-ulah. Sabab lengah tadi ulah-ulah. إذ لو حجبه شيء لستره ما حجبه، ولو كان له ساتر لكان للوجود حاصرا. Iya kalo? Lamun Tuhan dihijab sesuatu, niscaya sesuatu tu harat pada Tuhan. Mintu aja sudah. Berarti Tuhan tu kawa dikerumnya. Mintu tu. Bahasa bahari kerum. وكل حاصر لشيء فهو له قاهر. Apabila urang mengerum, berarti haratnya mengerum, berarti Tuhan kalah. Nah, padahal وهو الله القاهر فوق عباده, ya kan? الحجاب على الحق تعالى محال. واستدل المؤلف على ذكر ما يقع هنا وهو بين لا إشكال فيه. الحجاب على العبد itu wajib. Kalau kita nang terhijab memang jera. Ayo, ya wajar sudah. من حيث ذاته هو عدم. Ya Allah. هو عدم. Mbak. كما تقدم. Kawalah si Adam mahijab nang maujud? Ini kada kawa. Adam itu sudah sambatannya gin kada ada. Mahijab nang ada lah. Nah, ada apa? ولا نسبة بين العدم والوجود. Ubah kita ni napa? Kenyataannya. Apabila sudah kenyataan, napa nang dicari lagi? Tinggal lagi artinya napa suruhnya. Itu lagi kalau soal urangnya itu kan usah dicari lagi, sudah nyata aja, suruhnya aja lagi. Ya lah, ya kembali kepada suruhnya aja lagi, wajib sunat, wajib sunat itu ya kalau lah. Artinya wajib di hati, wajib di luar, sunat di hati, sunat di luar. Palingnya wajib di luar aja pang, seperti artinya nang di dalam, ada kalau nang wajib-wajib di dalam seperti artinya apa, ikhlas, tawadu, di hati tidak wajib jua ulun itu. Nah itu sabar, ridho, syukur wajib jua lah. Nah itu tinggal suruhnya aja lagi wajib dan sunat baik di dalam itu aja lagi. Soal orangnya sudah yakin aja, kada kawa didinding-dinding, artinya nyata aja orang itu sudah. Jar urang bahari, jangan lagi pangayuh dihalusi. Amun dihalus-halusi pangayuh, jadi kakuir. Kakuir apa aja? Keculit kapur aja kena. Ada kawa lagi lah pangayuh. Apa halus mahalusi, halus mahalusi. Lalu tuh, kalau yang lagi, ya tuh. ولا نسبة بين العدم والوجود، فإن أراد الله تعالى رفع هذا الحجاب عمن شاء كيف شاء متى شاء. Kalau kada umur kalau tah. متى شاء رأى من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، هذا مما يجب اعتقاده. Iya kada? وهذا مما يجب اعتقاده. اخرج من أوصاف بصريته عن كل وصف مناقض للعبودية لتكون لنداء الحق مجيبا للمحاربة قريبا. Hendaklah ikam keluar daripada sifat-sifat kemanusiaan nang artinya napa? Merusak akan kahambaan ikam. Bahasa kitanya, jangan sampai kita itu umpat di sifat katuhanan. Lamun kita tetap di kahambaan, niscaya termasuk di dalam, artinya apa, khitabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Nang dihitab Tuhan tu hamba kalo. Lamun kita tu duduk di katuhanan, kada kena hitab lagi. Ya kan? Kada kena hitab lagi. Nah, itu. Nah, وأوصاف البصرية المتعلقة بأمر الدين نوعان، أحدهما ما يتعلق بالعبد بظاهره والأعمال، والثاني ما يتعلق بباطنه وقلبه وهي العقود، الاعتقاد. فأما ما يتعلق بظاهره فينقسم إلى ما يقرأ الأمر ويسمى طاعة، والثاني ما خالفه ويسمى معصية، وأما ما يتعلق بباطنه وقلبه فينقسم أيضا إلى قسمين، ما وافق الحقيقة ويسمى إيمانا وعلما، والثاني ما خالفه ويسمى نفاقا وجهلا. Ngarannya, والنظر فيما يتعلق بالعبد يسمى في الاصطلاح تفقها، والنظر فيما يخالفه يسمى في الاصطلاح تصوفا. فهذان الأمران هي كلية العبد وظاهره تابع لباطنه بالضرورة، لأن القلب هو الملك، والله سبحانه وتعالى. الفاتحة. الحمد لله. نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وعذاب النار. صلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. Maaf.